Kekatamung kasuyuan, ala nang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing mapakumbaba at tahimik a pamanyuyu king planu na, dikil king kaligtasan ning Dios, ya ing larawan nang San Jose. Ing kasuyuan a anti kaniti, ya sanang mantabe parati kekayu ngan. At keka anti murin. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan kapigaganakan king solemnidad nang San Jose, ing esposo ning Nuan a Birhen Maria, at ing patron ning mabilug a Iglesia Katolika. Kapatad, king taimtim a paralan ing Santa Iglesia, parangalan ne ngeni i San Jose, esposo nang Maria, at tinalakad bilang tatang nang Kristo. King misang iti gaganakan tamu ing mapakumbaba at tahimik nang kasuyuan Jose, king tangka nang kaligtasan ning Dios. Pauli ning kakulangan tamung kasalpantayanan, kapanenayan at kapagsadyan marap karing kapagsubukan, sisyan tala ngeni ring kekatang pamagkulang, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Ginu, ika ing memili kang San Jose, ban matupad ing pangaku mu kang Aring David. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, birian mung i San Jose ya ing lumingap keka, ba kaming mikayalimbawa king ganap a lugud at kapamintuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing migkalub kasalpantayanan at kapanayan kang Abraham at kang San Jose. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Jesucristo, bugtung Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkatiwala me ing talapagligtas mi king pamaningat nang San Jose, king saup ding kayang panalangin, manatili ya sanang susuyu ing kekang Iglesia king Ginu nang Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu king pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring makatua mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templu para kanaku, at papanatilian ke king kapilan pa man ing tronu nang luklukan. Aku ing maging tata na, at ya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusa na ning metung a tata king anak nang mikasala. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing anak nang David, mie ya kapilan man. Ulitan taya pu. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Parati kung idalit, o Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalita ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang anti ing banua. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Nganang sinabi, ating kasunduan a gewa ku king kakung sarili. Pengaku ku kang David a talasuyu ku, king ing lahi na kaku yang panatilian at ari kapilan man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Kanaku sabian na, ika ing tata ku at Dios ku. Ika ing talaingat at talapagligtas ku. Parati keng tuparan ing pangakung binie ku, at ing kasunduan mi manatili ya. Ing anak nang David, mie ya kapilanman. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham at karing lahi na, king ing yatu maging bandi ne. Miyabie ya iting pangaku, e uli na ning pamamintu nang Abraham king kautusan, nune uli na ning meniwala ya at tinggap neng banal ning Dios. Inya makatalakad ing pangaku king kasalpantayanan, bang makilala king ing pangaku metung yang grasya a babie nang alang bayad ning Dios, at makasadya para karing sablang lahi nang Abraham. E mu karetang mamintu king kautusan, nune pati na karetang ating kasalpantayanan a kalupa ning kang Abraham. Tatatayangan i Abraham, antimo ing sasabian ning kasulatan, pepalyarian da kang tatara ding dakal a bansa. Wa, tatatayangan i Abraham king arapan na ning Dios, nung kenu na binili ing kasalpantayanan na. Ing Dios a pasubling mie karing mete at mumutus king pangalto da ring bage e sadyang makalto. Agyamang balamu alang kapalyarian itang panenayan nang Abraham, menaya ya pa murin at meniwala. At king anti kanitang paralan, milyari yang tatara dang dakal a bansa. Antimo ing mipangaku keya kanitang misan, ding lahi mu maging kasing dakal da la ring batuin. Uli na niti, king kapamilatan ning kasalpantayanan na, metanggap yang banal king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itangan pu. Kapalad da retang king templu mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian a alang kawakasan. Keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob ya i tata nang Jose, a asawa nang Maria. I Maria ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Anti kaniting pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na, at i Jose, atin lang pamitangwanan kasal. Bayu re ikuang mikasal, meyakit king i Maria, mabuktut ne. I Jose a maging asawa na, metung yang banal a tau. E ne buring misalbag a marine i Maria. Inya binalak nang kawanyanan yang palihim. Kabang isipan ne ing makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung a anghel ning Ginu. Ngana, Jose, a lahi nang David, e ka mitatakutan balausnan pakikasalan i Maria. Uling ing kagli na, merapat ya kapamilatan na ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki at ausan meng Jesus. Uling iya ing magligtas king balen na king pamikasala na. Inyang migising ya i Jose, tiparan neng yuyutus na ning anghel ning Ginu. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. I Jacob a tata nang Jose, a asawa nang Maria, i Maria ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Benging Dios pu kekayu ngan, at magrasyang kafiesta nang San Jose, agyang pung i Saint Jude ing kekatang patron, i Saint Joseph ya pu ing universal patron of the Catholic Church. So, ing mabilug a Santa Iglesia, agyang nanu la pa reng patron tamu, pagpiestan taya ing masayang aldo nang San Jose. Siguru nung obserban tamu, metung pu kareng pagtakan tamu kareng larawan da reng santo, obat kareng angga yatang lalaking mitalagang santo, i San Jose, ya mu bukud ing tatalang tukud a ating sampaga. Dakal siguru kareng malasanto, tatalan lang tukud, kalupa nang Santiago ing Pelegrino, ne? Pero i San Jose, unique ing kaya. Atin yang sampaga ing tukud na. Nung magpasyal kayu pu king Loreto Church, king Italia, kilub na ning maragul a pisamban, atin yang malating kapilya. Keta pung kilub na ning kapilya, makapaligid ketang pader na deng stone carvings. At ketang metung a side nita pung kapilya, akit me ing metung a unique sculpture. Ila pin detang tukud. Miyayaliwa lang tukud. Balamu mo makasandal la ketang pader na ning kapilya. At karetang tukud, ating metung a kakaiba. Kareng anggang tukud, ating metung karin tukud yang mikisampaga. At agpang kareng mag-explain, kareng tourist guide, ya kanu ing ausan dang Saint Joseph's Lily. Nung makananu ya ing tukud nang San Jose keti king arap, ya pin ing ausan dang Saint Joseph's Lily. Nanu ya ining penibatan na ning tukud nang San Jose? Nanu ya ining Saint Joseph's Lily? Ibat ya pu king ausan tamung Proto-Evangelion, o itang Ebanghelyung e misulat para king Santa Iglesia Katolika. Agpang king kuwentu, i Maria kanu, inyang miras na ing takdang panaun a makiasawa ya, uling susuyu ya naman king templo, minyad ya kanung sign, minyad ya kanung tanda king Apung Ginu, nung ninu ing pilinan na ban maging kayang esposo. Anya ing gewa na ning saserdote a sasaup kaya, siguru balamu SD ne, spiritual director, peyaus no detang lalaki a baintau a malyaring maging asawa nang Maria. At uling kanitang minunang panaun, ne, kostumbri ing magbiahi, ala namang saken kanita, lalakad la, anya deng lalaki magdala lang tukud. At uling pepayaus no neng saserdote deting lalaki, bayu la linub king kapilya, sindal do king pader, at likwan da la ding tukud da. Kalwal da, ikit nang San Jose ing kayang tukud, ya mu kabud ing mitubuan malagung sampaga. At oyta pin, balu ta ne, ing meging tanda na ning Ginu para kang Maria, king i Jose ya pin ing sukat nang pilinan ban kayang pakikasalan at kayang maging esposo. O ita ing kwentu na ning tukud nang San Jose, Saint Joseph's Lily. Nanung kabaldugan na niting tukud nang San Jose king bie tamu? Iting sampaga, metung yang tanda. Iting bulaklak, metung yang simbulu kang Maria, ban akit na't kilalanan ing grasya at ing regalu na ning Ginu para kaya. Kapatad, e wari, dakal mu namang pinandit king bie ning tau, siguru agyang itamu, gewa ta na ini, kalupa nang Maria, potang magkakasakit tang magdesisyun kareng bage-bage, e wari, makisabi tamu mu naman king Apung Ginu. Mamawad tamu mu namang tanda. Mamawad tamu mu namang sign king Apung Ginu, ban pilinan tamu itang pekaustung choice kareng kekatamung gagawan. Anya alang patnang sisimba tamu, magnovena, magdebosyun, at kilub ning pusu tamu, bubulung ta king Apung Ginu, "Lord, padala kang sign." At neng kai konkretu ta pa kareng sign tamu. Alimbawa, "Ginu, parala kang pink rose." Dapat atin kung akit a pink rose, ban kanita akit king nung ninung pakibatan ku karening maglolo kanaku. O kaya, isundu ku ba ini o wale, balaus ku o wale, depende, Lord. Nung minurang masikan, e ku isundu. Mag-abroad ku ba o keni na ku mag-obra? Sige, Lord, potang kening Domingo ngeni, although imposible, potang Domingo ngeni, dinatang ing visa ku, mako ku. Pero nung ali, ali ku. Deng seminarista, makanyan mu naman. Potang apaninap ke ing Apung Ginu, mamaus ya kanaku, pakisabian na ku, "Sige, Lord, lungub ku seminaryo." At dakal pang tanda ing neng kai aduan tamu king Apung Ginu. Kapatad, ring tanda, kalupa ning sampaga nang San Jose, simbulu la at paganaka ning ganaka ning Ginu kekatamung tau. Ding tanda, ding sign, kalupa da ring sampaga nang San Jose, simbulu la at paganaka king ganaka na ning Ginu kekatamung tau. Kapatad, ing panagkat nang San Jose kayabe nang Maria, kalupa ra naman sana dening miasawa. Maging tamu sanang sensitibu at makamulat karing tanda ning grasya ning Ginu kareng bie tamu. Maralas ing tendency kekatamu pung tau, uling medyu masakit talaga ing bie. Neng kai mipapangunan tamu king dakal a reklamu. Pero neng kai e tamu ari-realize, e tamu aisip, deta palang karanasan tamung agyang masakit, ila mu rin ding mismung dalan at paralan ning Apung Ginu, ban ipawaga na ing lugud na kekatamu. Alimbawa, ing asawa mu, agyang neng kai e ko mikaintindi, pero binie ne ning Apung Ginu keka antimong tanda na ning lugud ning Ginu keka. Deng anak mu, agyang neng kai masias la buntuk, pero tanda no ning tula a babie na ning Ginu keka. Ing obra mu, agyang neng kai stress ka, pero tanda ne ning alang patnang saup na ning Ginu, ban mangabiayan ka. Ing talentu mu, tanda no ning Ginu karing kagiwan a pigkalub na keka. Ding kekang mangaganakang siping bale, ding kekang mapagmasabal a kaluguran, ding kaya-kayabe mung kaklasi, pelalung ing patak ning uran, ing aslag ning aldo, ding ayup a sula-sulapo, ing danum a makaibie-bie at makapasno, deti ngan at dakal pa, tanda no ning grasya a ibat king Apung Ginu. Nya sana ing paganaka nang San Jose at Maria kaniting kayang kafiestan, agyang neng kai tendency tamung lawan ing matsura at ing e masanting king yatu ning kapagsubukan. Pero sana kalupa nang Maria at San Jose, lawen tamu ing tanda. Nukarin ya kikimut ing grasya ning Apung Ginu king masakit a kabilian ning tau. Sabi na pin San Agustin, "Omnia sunt gratia," o everything is grace. Sana paniwalan tamu agyang masakit ing bili ning tau, even in disgrace, there is God's grace. King bie nang San Jose, mabie ining mismung kapagnasan a iti. Na agyang dakal kapagsubukan mu naman king bie nang San Jose, kalupa king mebasang ebanghelyo, kakasal ne mu, ikit ne pang mabuktut ing asawa na, pero belaus na. Bakit? Uling oita ing panandaman nang kapagnasan na ning Ginu kaya. Even in the midst of this grace, the grace of God overflows. Nya, kaluguran kung kapatad, e ta kakalingwan ding tanda, ding signs. Kalupa ning sampaga nang San Jose, simbulu at paganakan no ning ganakan na ning Ginu kekatang tau. Anya, kaluguran kung kapatad, karetang memulaklak na king panalangin da, detang answered prayer a tinggap tamu, e yu sa kakalingwan iapse ring kapasalamatan tamu king Apung Ginu karing kalam at grasyang tinggap tamu. Dapot karetang kapatad a e pa memulaklak, karetang e pa sinibut, e pa meging tutu ing panalangin da, e ko milalako pag-asa, e ko milalako kapanayan, ditak pang panalangin. In God's time, mamulaklak la rin. At katataulian, kapatad, kaniti pung kafiesta nang San Jose, ing panagkat na kekatamu, itamu ngan sana, maging kalupa ta ya sana ing sampaga na, maging Joseph's lily tamu mu naman. Buri nang sabian sana, maging mabie tamung tanda ning lugud ning Apung Ginu, ning grasya ning Apung Ginu, para karing parang tau. Let us be Joseph's lily to those brothers and sisters who are also searching for God's will. San Jose, ing esposo nang Maria, ipanalangin mu kami. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete, mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu king lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, ban kapamilatan ning saup nang San Jose, a keyang piniling ganap king katungkulan ning metung a tune ibpa, king pamaningat na king kayang anak, pakiramdaman na at pakibatan ing kekatang kayadwanan. King balang panalangin, ing kekatamung ipakibat, Ginu, mamaus ke keka. Ginu, mamaus ke keka. Para king Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin nang San Jose, a keyang patrun at talapaglualu, ding keyang pamuntuk manatili lang tapat at talaingat ning mistikung katawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing pamuntuk ding bansa, maging uliran de sana ing pamuntuk ning banal a pamilya ning Nazaret. Agad da sanang gagampanan ing aduan ning siwala ring memalen, antimo nung makananung i San Jose, agad nang tutuparan ing kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke. Para karing talapagobra at magobra, maging mayap at tapat la sanang talasuyu ning Dios at ning karelang balen, apagkatiwalan a dake ning panyulung king agrikultura at industriya ning kekatang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, maging tatayid taya sana at uliran i San Jose, sukad ning bie tamu, batang apangaintuliran mate, antimo ya karing takde ra di Jesus ilang Maria, at akamtan tamu ing bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Tanggapan ne sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, ipagkalub mu sana ing kekeng kayaduanan, alang-alang kang San Jose a kekang tapat a talasuyu, kabang pagmasusyan mi ya iting maligaya nang kapiestan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lord God of all creation, for through your goodness we have this bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us our bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have this wine we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us our spiritual drink. Lord God, we ask you to receive us and be pleased with this sacrifice with humble and contrite hearts. Ing kasalanan. Ing kasalanan. Pusung mapakumbaba, pusung sisisi. Hain mu keka, O Dios. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ini karing gamat mu at king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, kekatang kasaplalan, isasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kambe ning alang makapasubaling lugud, i San Jose iningat ne ing kekang anak a mibait king Birhen Maria, asuyuan da na ka man sana king kekang altar, kambe ning dalise pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, pasalamatan da kang paratin, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. ngening parangalan mi ya i San Jose, birian mu ing mibie ya, miyabe ya king nuan a Birhen Maria, i Jose a yasahan mung king katapatan na, ban ating Ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang Anak. King kayupayan ning Banal Espiritu, beit ne ning Birhen Maria ing pakamalan mung Anak, at para karela, meging malingap ya kapamilatan ning pamanlualu na. Uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Banal ya, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ya, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya, O Ginu, banal, banal yang mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. O banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning metung a yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. O Ibpa, pag-amu-amu mi, pabanalan mu la't palukub king kekang Banal Espiritu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magilang katawan at daya ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang bengi a mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pesalamat ya keka, pirasu ne, dinwang ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu yang pesalamat keka. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, ya king datang ka, king kekang ligaya. Manggana king datang ka, king kekang ligaya. O Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Nya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen meng midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalaman mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud a esposo, kambe ring nuan a apostol, i San Judas Tadeo at ing maligayang martires kambe da ring santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan na lang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Francesco ing kekaming Papa, kang Pasiano at Florentino ding kekaming Obispo, kang Among Pete ing kekaming kura paroko, ding anggang pari, relihiyosa, at magpari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. O Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad mi meangu na bie, at ding sablang keka mematula at memunna keti yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Mitmung kababan lub, manalangin tamu kawangis nang Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming pamikasala, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you. By the mingling of this body and blood of Jesus Christ, bring eternal life to those who receive it. Lord Jesus, with faith in your love and mercy, I eat your body and drink your blood. May it bring me not condemnation, but health of mind and body. Ing yatu pakalulan. Pakalulan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako. Pakalulan mu, pakalulan, pakalulan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kekami. Kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Maligayang San Jose. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king aldo iti pasiknangan mu kami king kekang sakramento, kabang pagmasusyan mi ing kapiesta nang San Jose, paglualu meng parati ing kekang Santa Iglesia, at king kekang lugud ingatan mo ring kalam a binie mu kekami, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan kambe ning kekong uliran king katapatan at kayapan king pamanupad king kaburian ning Dios, ing pakamalan tang San Jose. Salamat king Dios.